Counting from 11 to 20 in the Kinyarwanda. Enjoy the lesson. Icumi na rimwe. Icumi na rimwe. Icumi na rimwe. Icumi na kabiri. Icumi na kabiri. Icumi na kabiri. Icumi na gatatu. Icumi na gatatu. Icumi na gatatu. Icumi na kane. Icumi na kane. Icumi na kane. Icumi na kane. Icumi na gatanu. Icumi na gatanu. Great. So we're going to start again, and then this time you're going to repeat after me. Icumi na rimwe. Icumi na rimwe. Icumi na kabiri. Icumi na kabiri. Icumi na gatatu. Icumi na gatatu. Icumi na kane. Icumi na kane. Icumi na gatanu. Icumi na gatanu. Great. Let's continue from 16 to 20. Icumi na gatandatu. Icumi na gatandatu. Icumi na gatandatu. Icumi na karindwi. Icumi na karindwi. Icumi na karindwi. Icumi n'umunani. Icumi n'umunani. Icumi n'umunani. Icumi n'icyenda. Icumi n'icyenda. Icumi n'icyenda. Makumyabiri. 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 Great. Repeat after me. Icumi na gatandatu. Icumi na gatandatu. Icumi na gatandatu. Icumi na karindwi. Icumi na karindwi. Icumi n'umunani. Icumi n'umunani. Icumi n'umunani. Icumi n'icyenda. Icumi n'icyenda. Makumyabiri. Makumyabiri. Makumyabiri.